Sari kaham, chini Kok 24 channel bai sal brum brum kwrwngwi tongnai, tei nai tongnai, tei khwnawi tongnai hasteni joto khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk chwrwngno. Puila ono norokno ani khapangni hamjakma tei khulumung yapharo. Ang tini norok bai kisisa nukjak phaimani hinkhe omo se Kokborok Roman script no twiwi kisisa norok bai kok chelainai. Norok jotono nugwi tongo, waire wai chini Tipra hasteo Kokborok Roman script no twiwi o Tiprasarok choba khlailaimani. Tamoni bagwi borok aswk Kokborok Roman script no twiwi amswk important nangjakha? Tamoni bagwi waire wai choba khlainani nangkha? Mani kok Roman script no, Roman script bai sorkarni platform o chalu khlaimaya hinkhe Tiprasarokni bagwi subida kwrwikha na, Tiprasarokni future life pura ondhokar wngwi thanai na, Tiprasarok lekha pora khlaithani o, swrwngthani o down wngwi thanai, o kokrokno twino tini kisisa norok bai kok chelainani bagwi haino hai jora kisisa yaphao nawi norokni bwskango phaijao ani khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk song. Mani kok Roman script no twiwi chini o Tipra hasteo Tiprasarokni bisingo je choba khlalai phaimani. Tini waisaya, waire waino o Kokborok Roman script no twiwi jesa kaibono Roman horop bai ma swnamnai hinwi je Tiprasarok choba khlalai phaimani. Abo tamoni bagwi tini aswk important nangjakha? Tamoni bagwi tini aswk chini Tiprasarokni bagwi o Roman script nangsugwi tongkha, dorkar nangsugwi tongkha? Obo se chwng main saimana nangnai rangchakni takhuk tei bukhuk song. Chini Tiprasarok tangwi bui hai kuchuk kotor wngwi pori thani o chwng kuchugo kai maya ba? Swithani down, pori thani down wngma baino chini Tiprasarok jara rwng swrwngwi tongnairok kuchugo kaui maya wngwi thango. 9, 10 jora thangwi thangkha hinkhe no aro no puturup sa kwlai tong rwgo. Tamni hinkhe o swithani o, pori thani o kaham khe pori maya ni bagwi, kaham khe swi maya ni bagwi no chini Tiprasarok tini buini bosongni borok hai tini pori thani o kuchugo kaui malaya. Baksa ba kaui thango, phiya ba baksa ba tolao no tongrwk tongrwgo. Tamni bagwi hinkhe basa hai khe ba swithani problem ni bagwi, kaham khe swi maya ni bagwi, kaham khe pori maya ni bagwi no chini Tiprasarok tini lekha pora ni bisingo tini kuchugo kalai maya, tolao mangno tini kwlai laijak. Jodi no chini Kokborok kokno rwngnok rogo Roman horop bai swinani bagwi exam rogo ma swikha hinkhe, porikha rok ma rikha hinkhe, chini Tiprasarok bo tei kisisa buini bosongni borok hai kheno MLA, montri hai khe ba minister kotor kotor tini chaui khusi anondo khai tongwi mankha mo. Tamni bagwi hinkhe chini Tiprasarokni thani o kaisa kebengmung hai khe ba kaisa chini life bo down wngmani karon hinkhe no o pori thani o chwng kaham khe swrai swrai khe swi maya ni bagwi tei pori maya ni bagwi no chini Tiprasarok lekha pora o tini kwlwkjak. Oboni bagwi no tabuk chini Tipra haste o rwng swrwngwi tongnai rok o mani kok no Roman script bai jesa kai phano sorkarni thani o dabi tisalai tongmani, omoni bagwino rangchakni takhuk tei bukhuk song. Tabuk example romdi, nwng Bengali basa bai nwng o shobdono swina thangkha hinkhe belaino kothin. Phiyaba Roman horop bai Nwng o sobdono swina thang hwnkhe belai kheno kwlai, belai kheno laite sakhai swi mano. Tabuk nwng o sobdono Roman okhorok, Roman horok bai swina thang hwnkhe NWNG. Hai de, hwnkhe nwng. Phiyaba Bengali bhasha bai nwng swina thangkha hwnkhe, phiyaba nwng phatsa swi manglak. Tangwi nwng dointa no o rosukar da thepanai, dudukar da thepanai, uikar da thepanai, oukar da thepanai, nwng abo puila swkang chap si manglak. Hai da? Phiyaba Roman horok bai hinkhe nwng o sobdono swina thangkha hinkhe phatsa kheno chwng swi mano tei kwlaisa kheno poribo mano. Aboni bagwino chini o Kokborok kokthaino Roman horok bai jodino sorkarni platform bo kariui tisaui riui mankha hinkhe chini Tiprasarokni bobishoto porithani wngthung, switani phano wngthung, tei kisa chwng kuchugo kai manai, tei kaham khe chwng lekha pora khaitani bo chwng develop wngwi manai. Aboni bagwino rangchakni takhuk tei bukhuksong je Tiprasarok Kokborok kokthaino Roman script bai chalo masi ma khainai, masi ma khainai hinwi je choba khlailai tongmani, abo nini ani Tiprasarokni bagwi belai kheno important. Switani, porithani o belai kheno Roman okhor bai chwng chini bhashano chwng swinani mankha hinkhe, porinani mankha hinkhe chini Tiprasarokni future lekha pora wngthung, je kunu jaga phano wngthung, tei kisa develop wngnai, tei kisa unnoti wngnai.